Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko anndintine e wonɓe e ndaarude ɗo ɓen, ko onon woni homɓe? Way ko non woni ni, haray innde an nden ko Abdoulaye Yero Balde, jeyaaɗo Telimeleke, commune urbaine ɗon, ka ɓe innata ɗon Fanta Buumaya, tabutuɗo Amerik. E o sahaa ɗo, haray miɗo ari Lagine ga humpitagol ɓeynguureeji ɗin. Ko mi waɗoowo ngaatu naɗe haala Pulal. Ko Conakry wayndiraa ɗo, fewndo woni ko mi tabiti, takko ɓeynguureeji ɗin. E haray o yewti ɗo wondema ko o waɗay ɓe journal e haala Pulal ka réseaux sociaux ji, e jamaa buy no ndaara on e muuɗum. Haray anndintine jamaa on ko honno heɓirɗon e haqqille fii waɗugol on journal e ko fii honɗum? Way haray ko non woniri. Haray ko ñande 13 mois de mars, l'an 2020, woni ko mi fuɗɗii ɗum ɗo. Ko Amerik kadi mi tabiti, Bronx, New York. Ko ɗon woni ko mi fuɗɗii ɗum ɗo ñande 13 mois de mars, l'an 2020. On anndi o coronavirus ari e aduna on fof, surtout Amerik ka men woni ɗon. Waɗii ɗon dégâts ji ko tiiɗi, yimɓe buy maayi, ko ɗuuɗi nawni. Awa ɓe wattuno men ka cuuɗi e lebbi no feƴƴuno, ɓe wi'i hay gooto wonaa yo yaltu. Ko innetee kon confinement e français. Ɓay non men wontii ka cuuɗi, mi tawi mi alaa yaltude yaagol golle. Haray bii fewndo mi janngayno, miɗo yiɗi o kumpite moƴƴa, miɗo yiɗi heɓugol information ji ɗin, bii ko wonno paykun. Min ni non ɓay miɗo ka suudu mi alaa e golle. Haray no woodi buy, ɓe nanataa anglais, ɓe nanataa français, ɓe nanataa arabe, wano min non min kadi. Min kadi wonaa mi nanoowo français, wonaa mi nanoowo anglais, wonaa mi nanoowo arabu kadi. Ko ka Fulaa mi heɓaa mi njanɗi. Kono e tawde mi nanataa ɗii ɗoo haalaaji fow, no woodi ɓe ɓe ɓuri min kadi. Tippude e ɗum, min mi waɗi information ji e haala Pulal. Mi feƴƴinanan o aduna. Mi ndaara ko honɗum wonta jaabawol maɓɓe, si ɓe heɗitike, si tawii no hawrani ɓe, mi continue. Si tawii adday ella, mi accira. Non ñande mi fuɗɗii ko ɗum mi hollunoo ɓe, aa mi waɗii ɗum ɗoo. Ko yo ndaaru, si tawii hiɗon yiɗi, ɗon weltori, en woni e ɗum. Si tawii ko liddu muuɗum kadi wonaa ko hawrani on, haray mi alaa e wattude haaɗa e hannde. Aa ɓaa mi waɗii ɗum ɗon, jaabaaji ko ɗuuɗi ari, welo-welooji ko ɗuuɗi waɗi e nder Amerik ton haa e continent ji ɗin fow. Mo ɓe inni moodi, meɗen yiɗi ɗum ɗoo, sago amen naa yo manku, wonaa yo toltu, wonaa yo leetu. Ko ɗum ɗon addi si mi fuɗɗii ɗum ɗoo, continue haa tawi hannde aduna lan fow alaa ka melaa heɗiteede. Jooni non, haray en anndi ko seeɗa seeɗa fuɗɗori haa woni ko njanɗi jooni. Yewte men seeɗa, haray ko honno ɗum ɗon anndirɗon woni njanɗi? Ko honno waɗirɗon, ɗon mari secret fii muuɗum ka, ko honno woniri? No, ko yimɓe ɓen noddatammi ko message ko naɓetee kon. Mi ɗaanataako jemma, mi ɗaanataako ñalorma. Ɗum no hollimmi njanɗi yimɓe ɓen kadi no yiɗi. Mawɓe ɓe duuɓi 80 e ka toowi nodday lan. Mawɓe ɓe duuɓi 90 nodday lan. Paykoy nodday lan, sukaaɓe nodday lan, suddiiɓe nodday lan. Hara ko e continent ji seeduɗi kadi. Wonɓe Amerik ton, wonɓe Afrik ga, wonɓe Europe, wonɓe Asie, haa wontiiɓe Australie. Ɗum ɗoo fow nodday lan hara ɓe halda. Kala message addaaɗo maa appel mo mi nodda, a innay continent ji ɗin fow haldu. Welo welo ko woni e muuɗum kon. Haray ko ɗum anndinimmi, ko bee mi wakkiloo. On yii fewndo ɗoo ko e hoore laawol mi woni, kam woni Lagine ɗoo. On yii ka ɗon ɗoo courant tabita. Wonde wuren ko torso mi huutorta nde miɗo feƴƴina ɗee kumpite. Kono mi yiɗaa auditeur ɓe ɓen ronka henndaade. Ronka ɗuuɗude gasi, information ji ɗin ronka yaajude gasi. Kono sago ñande woo ɓe heɓay seeɗa. Haray ko ɗum anndinimmi, koko yiɗaa, koko yaaji kadi. Wano ka YouTube, buy yahay ton. E nder balɗe ɗiɗi, a taway ko yahata yimɓe guluuji 10. Ka YouTube tun woni ko heɗitiimi. Ɗum ɗon haranaaka ka WhatsApp ji, réseaux sociaux ji ɗin fof alaa ka mi alaa ka heɗiteede. Naam. Haray jooni non, o wowlii fii ɗin réseaux sociaux ji ɗon. Ko Amérique ɓurɗon e jooɗaade. Humpitee jamaa on ko honno wonɗon ɗon heɓirde ɗin information ji ɗi wonɗon jonnde, parce que o yewtay fii wano ko woni feƴƴude Gine ɗoo, hara jooɗiiɓe ka leydi ɗoo tigiri humpitaaki ɗum ɗon hari. Way haray nde tawnoo yaaji, miɗo mari humpitooɓe lan e leyɗe ɗen fof kadi jooni. Kala ko yani ka yani ɗon, miɗo mari noddooɓe lan leydi ɓe, inna mi he Abdoulaye Yero wa ɗum ɗoo ko nii fewndori. Kono non miɗo mari ton secret gooto. Kala noddoowo lan humpitammi, hiɓe anndi ko ko laaɓi e ko selli. Mi jaɓataa noddeede tun yeete mi feƴƴina ɗum ɗon. Kadi kala ko ɓe jonni mi, mi vérifié taw mi habbitoo. Ko ɗum si goɗɗum waɗay wano hannde, hara ko janngo mi feƴƴinta. Fii honɗum? Hara mi ɓurtii tefude yurnitoo, annda kon ko ɓe noddimmi, ɓe hollimmi si tawii no yaadi e ko woni kañum, e si ko mbeleeɗe ɓe yewtiri. Ko ɗum si lunnal ngal kadi no yiɗaa. A jentataa ko ɗoo bimbi, kiiki goɗɗo ara inna ko fenaande. Mi watta hannde, janngo goɗɗo ara inna ko fenaande. Ko honɗum non waɗi? Mi ƴettay tan an on, mi hawjataa, kala jonnoowo lan kadi information miɗo yeetii ɓe, ko laaɓi e ko selli woni ko mi yiɗi. Mi yiɗaa wowlugol goɗɗum, tawa e wonaa non woniri. Ɗum perdinay hoolaare e jentotooɓe ɓen. Goɗɗo hutoto ma, ɗaanoɗaa kono tawtike hoore ma ɗaantaako. Mi yiɗaa golle ko mi watta kon, sikkitaare waɗa e muɗum. Haray hiɗon jentitoo mediyaaji luttuɗi ɗin kadi e leyɗe ɗen fii yo on humpito, kaa ko ko jamaa on noddirta on kon? No, miɗo jentitoo mediyaaji ɗin. Wano RFI kadi BBC fof no addanammi kumpite, si waɗi kumpite hittuɗe. Waɗay tun ɓe addanammi, wano BBC, wano RFI. Kadi miɗo heɗoo non rajooji goo. Wano ɗi Lagine ɗoo, wano Bonheur FM, miɗo heɗoo ɓe. Wano Sabari, wano Espace FM. E wano non, non miɗo heɗoo ɗoo kadi rajooji buy wonɗi Lagine ɗoo. Donc, jannga kadi site internet ji ɗin? Mi janngay site ji ɗin, surtout o site Guinée Matin. Site hoolaaɗo, yiɗaaɗo, ɓuraaɗo e hooleede ka yaasi. Fayda ko ɓuri heewde kon ɓe innay sina Guinée Matin, African Guinée, kamɓe ɓe hoolataako. Kono une fois Guinée Matin holli, winndi, weeɓiti, haray hoolaare heɓike. Miɗo jannga Guinée Matin kadi muraadu moƴƴuru. Naam. Haray hiɗen anndi ɗum ɗoo non kadi no kuta, no mari dépense, wiyetee dépense lakkere mon nden, e no meɗen humpa anndude si tawii hiɗon mari ti tono e muuɗum kadi. Way, miɗo mari tono, kono ko ko Alla yoɓatammi kon. Wonaa mi wonɗo e yoɓeede ka mi jooɗii ton. Ko hoore am mi woni e gollande. Kono nde mi tawnoo jamaa on no yiɗi, ɓay fof nanta haalaaji ɗin. Hiɓe weltori, surtout mawɓe ɓen ka fulawaaji. Wano Amerik to mawɓe buy nelay jooni, ta jonnane dépense. Kamɓe yo ɓe naɓane téléphone ji njani, ko ɓe jentora Balde Info. Si ɓe ɓii téléphone ji ɗin haray yoni. Ɗum ko mi yi'i ɗon kon, ko ɗum obligé mi wakkilimmi. Mi tawi e tawde njoddi alaa ton, sinaa ko Alla yoɓatammi kon, kono ko bee mi wakkiloo ɓaawo yimɓe ɓen wooti heɗagol ngol. Naam. Jooni ko onon tun anndaa no feƴƴinde haala kan, kono men humpete anndude si tawii hiɗon mari équipe ɓe wonɗon gollidude, e si tawii fow ko onon tun waɗata. Non, no woodi tigi wonɓe lan e wallitaade ka mi woni ton. No information ji ɗin prépariree, no feƴƴiniree, no sennditiree, no woodi équipe uji wonɗi ɗan e wallitaade. Haray non feƴƴingol ngol ko min tun woni e feƴƴinde. Haray ni hiɗon jokki e golle ɗen e muraadu soobee yimɓe ɓen no ndaarude on. Haray men humpete anndude ko honɗun miijiɗon e waɗoyde si ɓurii ɗoo e ko yowitii e fii ɗen kumpite ɗon. Way haray ko non woniri, hay ko mi woni Telimele. Musiɓɓe meɗen wonɓe Angleterre noddanno ɓe inni ɓe faalaa ɗun ɗoo yaññe, heɓoo radio e télé. Haray no woodi e kippuɓe fii ɗun ɗon fewndo ɗoo. Wo sago maɓɓe à l'avenir e saa'a aroyoowo on, ɓe innaali non ko janngo maa ko faƴƴi janngo. Kono ɗun ɗoo yaajay haa tawa ko radio e télé. Mi jooɗoto e muɗum hara ɗan fof waawa heɗaade. Haray ko ɗun ɗon woni espoir an on, woni faale an on, eɓɓoore an nden e tanji aroyooji ɗin, si tawii feere mum heɓike. Haray hiɗen anndi golleeji ɗin fof no mari kadi ko wi'etee satteende kon nder ton. Hiɗo waawi sifanaade jamaa on ko wano satteendeeji honɗun marɗon e nder ɗun kene? Way ko non woniri, haray miɗo heɓa satteendeeji seeɗa. Wonde ɗee kumpite si waɗaama, neeɓi woɓɓe henndaaki, ɓe sonjammi ka téléphone. Ɓe inna ɗun ɗoo arii, ɗun ɗoo araali, hannde ɓe anndaa ko waɗi. Aa, goɗɗun yanii wano Lagine ɗoo, ɓe noddammi, ɓe inna ɗun ɗoo waɗii, mi hollitaali ko honɗun waɗi. A anndi ɓay jentooɓe ɓen kamɓe anndaa ɗun ko ko duwaa prépareede. Journal ngal ko nde wootere mi watta ngal e nder ñallal ngal. Ko 19 heures, Conakry ɗoo. Ɗun no wona 15 heures l'heure New York, ko ɓuri heewde kon. Sini an l'heure on sanjiraani. Ko ɗon mi watta journal ngal. Jooni non piiji goo waɗa wano Lagine gaa, hara ɗi yalti wo e 20 heures. Tawa mi gayni waɗde journal ngal. Kono ɓe noddammi, ɓe felammi, ɓe inna ɗun ɗoo waɗii mi wowlaali, ɗun ɗoo yaltii mi wowlaali, ɗun ɗoo waɗii mi waɗaali, hito ko honɗun waɗi? Kaa mi weltoraa. Min ni ɓe affaire journal on wonaano. Waawataa ko waylitaade. Wano fewndo Usmaani Gaawal en accitaa ɗoo. Hari mi gayni journal ngal, si ɓe yalti. Kono buy noddanno felimmi, wo ɓen yalti, mi wowlaali. Min ni ko onon fuɗɗani mi hari mi anndaali. Kala ko mi yewta ɗoo min ko ko wona e winndeede ndarte, kadi aduna on fof no heɗitaade. Mi yiɗaa wolde goɗɗum tawanaa non woniri ko mi heɓata feloore. Ɗin satteneeji fof mi hoɗa e mum ton. Kono non min ɓay miɗo anndi, naa fof anndi ma anndani, mi felataa ɓe ko on tigi annda o haray no hecci mo. Kala non ko tawi feƴƴi ado mi waɗde sunna, ko ɓawde mi waɗde sunnal ngal, haray mo wata yiltaade fii nden huunde ɗon, haray lutti janngo muɗum. Haray leer mum on feƴƴi. Haray leer mum on feƴƴi, mo wata waylitaade kono hetti wono. Haray ko non mi waɗirta sunnal ngal, kono non mi heɓa sattende e muɗum sukko ko min on ɗo, kono fof kadi non min huunde ko satti e an alaa ton. Miɗo holli auditeurɓe ɓen, ka an ko saɗi ko tooli. Naam. Haray o wowlii ɗoo fii Usmaan Gaawal en ko yalti. Hiɗen anndi ɗum ɗoo woɗɗodaali e yanugol laamu ngun ɗoo, hari. Ko honno humpitorɗon fii ko Alpha Condé ittaa kon ɗoo, ko honno wonnoo réaction mon on nden ñande? Ah, Alpha Condé ko ittaa kon, ene aduna on fof weltino. Menen kadi ka men woni ton, ko wonnoo Lagine gaa, ko wonnoo Amerik ton fof weltino. Ko on ɗum non waɗi jamaa on hari heɓi satteende moƴƴa. Ko huunde nde ɓe sikkaano feƴƴay maa iway laamu makko ngu. Anndi kanko e équipe ɓe wondi ɓen, ɓe laamu on no kamɓe wasi ɓe alaa e follaade goy. Tawi jamaa on no mari satteende muraadu moƴƴuru. No tampiri ɗon Lagine gaa, no menen ka yaasi kadi ko non men tampiri. Hay fii heɓugol kaydi ɗum ko artira ɗoo hari ko problème fon pour Alpha Condé. Ɓay min wona ko mi woni ɗoo ko laissez-passer mi artiri Lagine ɗoo. Himo toŋani men jonnegol visa. Ɗum ɗon fof ko e laamuuji bonɗi. Ɓay miɗo mari passeport Amérique ton. Ko haanannooɓe ko mi yo ɓe waɗa visa ka passeport mi ara. Miɗo faalaa arde ka leydi an ko mi Guinéenjo. Kono ɗum hari no toŋa. Ko laissez-passer sa ƴettay ara. Donc haray laamu ngun wonaa Lagine gaa tun sonjinoo. Ma manno satteende ko nder e yaasi. Ittegol mo wanno welo welo nder e yaasi kadi. Ɓay hari ko fof sonji, so o wii kadi ko fof weltoto. Haray ko honno yiiruɗon ɓe arɓe ɗoo kadi nii nii, équipe transition on ko laamii mo nii nii ko Colonel Mamadi Doumbouya? Ko honno haccorɗon ɗum ka woɗɗiti? Way, on anndi suudu si no ñiɓeede, ɓe innay ko ɓurɓe woɗɗitaade ɓen ɓurata anndude si ñiwere nden feewii. Haray ɗoo ko ndan puttu ndan hollaande. CNRD on no ndaarde Gineeɓe ɓen, Gineeɓe ɓen kadi no ndaarde CNRD on. Haray non si tawii konnguɗi maɓɓe ɗin yaadi e kuuɗe ɗen, hiɗen tanƴini ka peeji ɗin sansa. Si tawii ko ɓe yewtata kon yaadi e golleeji maɓɓe ɗin. Hiɗon anndi Professeur Alpha Condé, alaa ko fodaali ka leydi ɗoo. Leydi ndin fof ko poosu premier pierre kala ka hammuɗaa. Ko ɗon woni haadude. Inauguration waɗaali. Haray inauguration ko si tawii gollaama ka. Ko poosu premier pierre Alpha Condé waɗani Lagine haa potti. Haray ɓee ɗoo si tawii konnguɗi maɓɓe ɗin yaadi e kuuɗe ɗen, hiɗen tanƴini ka sansa. Kono non enen Lagine ɗoo, yewtereeji ɗin ko ɓuri heewde ko no ɗuuɗi ɓuri kuuɗe ɗen. Min, si Alla niki lan, min nay ko Gineeɓe ɓen woni. Kono non naa wi'ugol ɓee ɗoo de kadi ko ɗum woni e waɗde kono, mi yewtude. Haray en torii ɓee ɗoo, kuuɗe maɓɓe ɗen no yaadi e konnguɗi ɗin. Kala ko ɓe tawi ɓe huuwataa hara ɓe fodaali, kala ko ɓe fodi kadi ɓe gara ɓe huuwa. Ɓay hutaari alaa ñiiƴe kono siŋati alaa e sellude. Haray Gineeɓe ɓen wowtii ɗayneede, wowtii tampineede, wowtii janfeede. Haray en faalaaka ɗum ɗon, e o équipe waɗu ɗoo surtout, ɓe inni ko sanjugol ɓe ari. Awa, haray ko honno marɗon ko toroɗon e Gineyenɓe ɓen e fewndo ka wonɗen yewtude ɗoo, ɗoo en hombude? Way haray Gineyenɓe ɓen kadi mi toroto ɓe yo ɓe sansu jikkuuji maɓɓe ɗin ka leydi ɗoo. Si tawii lanɗo arɗo woo ko bonɗo, arɗo woo ko bonɗo, yo jamaa on ndaari ɗi jikkuuji mum kañum kadi. Lagine ɗoo hay gooto anantaa ina kañum no boni, ko lanɗo no boni tun. Piiji buy waɗay hara laamu ngun anndaa. Haray hiɗen duwaa sansude ɗi jikkuuji meɗen. Hiɗen duwaa ekkitaade waɗugol sadaka. Hiɗen duwaa ekkitaade yurmondirgol enen ɓee Gineyenɓe. Hiɗen duwaa accude janfa enen ɓee Gineyenɓe. Hiɗen duwaa woɗɗitaade oo ngeenaaru ko woni ka leydi ɗoo kadi. Kadi Lagine ɗoo min ko mi anndi ɗoo kon mbii mi ari mo yiɗaa woyno siisi. Woni ka laawi, woni ka cuuɗi, woni ka marseeji. Kala ka hammuɗaa, kala Gineenjo mo yiɗaa hino siisi. A jiɓaray huunde ko ɗum ɓe waɗa. No moni tun, hino moni tun, kañum no sicci tun. Naa mo moto, naa mo oto, naa mo welo, wonaa seppoowo. Ko mo yiɗaa o ko mi lancata jooni sa pottaaki. Ñalla nga fof kala ɓay mi jindi ɗo nokkeeli buy. Haray ɗen duwaa sansude ɗi jikkuuji meɗen, e ɗi nooneeji meɗen, e ɗe golle meɗen enen ɓe Ginenɓe ɗo kadi. Haray ko huunde ɓurnde e moƴƴude sen sansaali. Haray lanɗo arɗo o ko ni accirta en. E ɗee balɗe ɗoo mi yahi ka passeport ji ɗi moƴƴintee ɗoo. Nongo ɗoo, ko ton mi ñalli. Ndaarugol ko woni feƴƴude. Gunndooji ɗin a innay ka innde boobo feññintee. Ka rewɗaa woo ko ittugol. Ko alaa reçu. Mi lanndino ɓe, a, reçu on on jonnataake ɗum, ɓe wi'i wonaa haala an. Mi suivuno ko feƴƴata ɗon kon, mi tawi ɗoo si sanzay ko bee Gine ɓe fof wakkiloo. Ko bee ngu laamu aru ngu wakkiloo. Wonaa ka karaaje sanzata, ko bee sanzen jikkuuji men ɗin, nooneeji men ɗin, e naamuuji meɗen ɗin enen Gineeɓe ɓen. Awa, haray on jaaraama. Awa, haray mi weltanike on, mi weltanike Gine Maten. Mi salminii wonda ɓen fof. Haray ko en gooto. Miɗo weltanii Gineeɓe ɓen fof, janɗi ɓen mo bee kala ka woni. Haray ko en gooto, ko en wakkilo, tammbondiren, yurmondiren, wallindiren kadi, tammbitoɗen mawɓe meɗen ɓen. Haray ko huunde ɓurnde moƴƴude. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salaam.